Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Claire at taga La Trinidad Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita ken ayat ati inak tinagbalin atubang. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Claire. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Naimbaga malam mo, mama. Kastamot kan ka, iha. Sino day takaduam alalaki? Pastra kanda kami kumapay, mama. Sige, sumra kayo. Umay kang Erwin. Agtugaw kayo. Agyaman kami, mama. Ay, ungayam. Sungbata kong tidamdamagan nyo itay. Iso ni Erwin, boyfriend ko. Naimbag nga orasyo, madam. Anya, boyfriend mo, daytoy alalaki. Anya ti trabahom, sika alalaki. May sakla ang anano mo aman nalon, madam. Anya, nukas tagarod, di ka kayat para iti anak ko. Ala, papanawam dayto alalaki, Claire. Diyak kayat dayta para kan ka. Gapotag bisin kan tulaang iti danana. Nga, mama, nasingpat kan nagagat ni Erwin. Ikanyo kumaiti gundaway na amang ipanagnak iti dayta. Basta papanawa mo dayto alalaki dito'y balay. Sige, Claire. Agpakada ako. Saan na bale? Naitulod ka matan dito'y balaya. Madam, pasensya kayon. Gaputa inayat ko ti anak yo. Pumanaw kakit din. Nagatupay lang sasawam. Katandaan am to ibagak si kalalaki. Di kan tupulos kayat para iti anak ko. Gusto ko man, mama. Pangasiyo. Di yu kumamat iba pala unay ti kinatao ni Erwin. Naimbag ngagsapam, Claire, iha. O may ka, intan nagkapidya kusina. Sigurado nga mi na saan pa yan nakaluto ni Pasing. Sige na, papa. Oh, apay amalmalday ka, iha. At nakati parikot? Papa, damagak man kada kayo. Dakas ka di, no makiayan-ayatak iti maisala ang aman nalon. Maawat ako niya. Nasair ka iti naramid ni mama medikalman. Diyak ilibak, papa. Daytoy mati may bagag. Awan parikot no kaski ni Erwin ti agbali na boyfriend mo. Basta laki ti nagagat kan nasingpet. Kang runani ti amin, amuna ka araaman. Husto kayo, papa. Nasaya at atao ni Erwin. Naimbag kayo pa'y tamawatan dak. Ngam ni mama, kontraan na ti relasyon mi. Saan mo latang ngay kaskaso ti inam, Claire, iha? Amok, dumteng tumat lang ti panawa na maawatan na ka? Wan, papa. Katagyaman na kada kayo. Di kayagdanag. Saan ang nasakit tinakam ko kin ni mama? Gapo iti naramid na. Pasensya ka na. No italamanin ngagdate ta. Makumikumak ngamin iti trabaho kay Garden. Lakay ngaminan ni tatang. Isuas siya akong tiad-adda mga sikaso iti garden mi. Okay lang, Erwin. Maawatan ka. Kat kayat ko ti agkid daw iti dispensar. Gapo iti madi nga impakitakan ka ni mama. Idi intulod nak ije balay. Mabainak unay gapo iti dayta. Awan parikot iti dayjay. Maawatak ti inam. Pudnumat ngamin ang nababaak. No maidilig ka na kayo. Di ka kumagsao iti kasta. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka.
Awan sa bali akay papanantimbagak. Kat sapay la ko ma, tadumteng to ti panawan, amaawat nak ni mamam para ken ka. Umay ka, mapantay ti dayja banda. Agpicture taman kit di. Kayat ko dayta, Erwin. Pudno ka di tinadamag ko. Nag-date kayo manon iti dayjay nga Erwin, Claire. Wan, mama. Di mo timbagakan ka dya kayat dayjay lalaki para ken ka. Talaga natanggan ti ulom. Pangaasiw ko, mama. Saan da ko nakagura? Ay ayatak ni Erwin. Oh, Anya ka kadi Yolanda. At da tayo iti panganan nga magungungat ka. Ala, mangan tayo pa'y. Sayo ituloy tagsarita inton madamdama. Good morning, friend. Kastamot kan ka, friend. Oh, nagsapa ka ita ah. Si Goodmat. Wan gayam, kumusta kayo ti boyfriend mo? Nasaya at latamat, Jane. Ngam, ni mama titubang iti relasyon mi. Anya? Kayat mo asawan? Saan akayat ni mamam ni Erwin aparakan ka? Kasta nga rod, friend. Kat anya nga ro ti plano nyo ita? Kinapudno na. Plano min ti agkasar. Ngamdya ka mo no kasano nga ipakaawat ko dayta kin ni mama. Ay na, friend. Asikasuan nyo latan ti maipapan iti dayta. Kat patsak, maawatan na kayong tumutlaang ni mamam. Sapay la ko mga rod, friend. Si Mangpat kamat gaya man, anak ko. Wan tatang, kat kadwak ni Claire. Naimbag nga orasyo, tata. Kasta matken ka, balasang ko. Hala, sumrat kayo pa'y Wan tatang, umay ka Claire. Hala, agtugaw kayaw. Kat pasensyakan, iti kinasimpli ti pagtaangan may, balasang ko. Di kagdanag tatang, man nakaawat ni Claire. Kat maawatan na ti adda pa nagbiag tayo. Unmat ngamin, tataarsan nyo. Saan aparikot kanyak, nga uray na numula ang ti adda pa nagbiagyo. Maawatak dayta. Tinapatag, ay ayatak ti anak yo. Kan maysa, amok anasaya at atao ni Erwin. Day tamat, ti maipagpanakal ko kan ka, Claire. Tapi nadakkel ko ti anak ko, iti nasaya at asursuro. Nga uray nasapa, apim musay ti inana. Ala, agkape tayo pa'y. Kabayatan, ti panagsasarita tayo dito'y salas. Wan tata, Tatang, kayat min kini Claire ti agsimpa. Kat kiddawan mi ti pamalubos yo. wan nga agpaiso, tata. No para kanyak, awan parikot iti dayta. Amangan no kagura na kayo ti inam. Claire, balasang kao. Di kayagdanag may papan iti dayta, tata. Isyak ti makamo kin ni mama. Patyak ang maawatan na kaming tumatlaan. Nasaya at tanadanon kayo dito'y salas nga agbasbasa iti pagiwarnak, papa. Apay Claire, iha. Adda ka di bagam? Wan, papa. Kayat min kin ni Erwin tagkalaysa. Kat kayat ko adawatin ti pamalubos yun. Ano siya, awan parikot iti dayta. Total, nahustuan kayo matan iti edad. Agyaman nga rod no kasta, papa. anya tinangag ko ang pagsarsaritaan nyo nga agama. Talaga gayam nga ipilit mo ti kayat mo, Claire. Kat plano yo pa yun tiyagkasar. Sa anak nga umanugot. Diyak kayat akas ka ni Erwin laang amamirmiraot ti pagtungpalam. Anya kalakit din aya. Saan mo na kontraan ti kayat ni Claire? Suportaran talatan ti kayat ti anak ta, Yolanda. May saka ba, Trico? Kan kanunungam ti anak ta, iso nga ipilit na ti kayat na. Pangaasiyo ko, mamama. Palubusan da kun ama ki asawa kin ni Erwin. Ipanamnamak kada kayo.
Anasaya at to ti pagbanagak iti sidong na. Gaputan na singpat kan nagagat at tao ni Erwin. Mama, pangaasiyo, kasarita dak kumamat. Amok, kaguradak gapo iti panakikalay sa ni Erwin iti mabiit. Ngam ay ayadak ni Erwin. Kat pakawanendak kuma, no nagbalinak asukir nga anak. Awan maaramidak, no day tati kayat mo. Ngam sapay la ko mga rod, tadi kanto agbabawi iti nagbalina pangedeng mo. Agyamanak, mama. Agyamanak na maawatan dak. Kat ikarik, uray agasawa kaminton kin ni Erwin. Di kay tupulos baybayan ken ni Papa. Gaputa ipatpatag kayo unay. Ay na, nakaragragsakak para kada kayo, Erwin. Claire, umadanin ti kalay sayo. Agyaman kami kadagiti ado at ulong mo kada kami, friend. Uwan ngagpaiso, Jane. Nalpas adagos dagiti pagnami a papeles para iti kasarmi. Gapoken ka. Pakaragsakak ti tumulong kada kayo. Ngamne, Erwin ha, di mo ko mapagsangitan ti best friend ko. Di kagdanag, Jane. Dinto mapasamak ti kasta. Gapot ay ayatek unay ni Claire. Ay na, nagmayat-mat na dangganday. O alang arudan, mangan tayon, taamok amabisin tayo aminan. Among Claire, jak mailadawan ti kinaragsak ko ita. Inton umay alawasan ti kalaysata. Nakaragragsakak mat unay-unay, Erwin. Idaw-dawan ko iti Diyos. Asapay la kuma, taagbalin to anaragsak ti buklan ta a pamilya. Husto ka, Claire. Kidawon talat ta ti panarabay kadata, tinamarswa. Nakaragdagsaka, Claire. Kamao dyanan na. Nalpas mo't lang ti kalaysata. Ay ayatin ka unay. Ket ikarik asikan tulaan ti ayatak iti agnanayon. Agpada ta iti marikrik na, Erwin. Pamay kayo. Kat ikarik na. Nagamusta? Mamantay Asikan tulaang ti agikot iti puso kan ayat ko. Ay na, unay matday tanak kinasweet yo. Congrats and best wishes kada kayo adwa. Sapay la kuma, tamataginayon ti kinaragsak yo. Agyaman kami, best friend. Kablawan kayo, Mart, anak ko. Agyaman kami, tatang. Kablaawan ta kayo, kaputan alpas mutlangan ti kalay sayo. Pagtalina eden yu kuma anapudno ti panagayat yu iti tunggal maysa. Kablaawan kayo, mat, anak ko. Sapay la kumata agbalinto ang naragsak ti buklan nyo a pamilya. Kat pakawanan dak, gapo kadagiti saan anasaya at nga impakpakitak. Nangrunakan ka, Erwin Barook. Lipatin tayong tinapalabas, ma'am. Este, mama. Kaya tagyaman at tamaawatan da kami. Uwan, kat sapay la kuma. Tay kandak adagos iti apo ko. Uwan, mama. Ipasigurado ni dayt na. Ala, kakabsat. Mapantayon iti reception area. Ituloy tayo ijay ti agraragsak. Uwan, kakabsat. Danggayan da kami. Gaputan na laos ti kinaragsak ni itang agasawa. Amom Claire, mahal. Nakaragragsak unay. Gapot ta maawatan na tamutlaangan ni mama. Kung naklakid din no talaga adinak maawat nga agbalin a manugang na. Wen nga ron, kunak nagnanayon a kontra ni mama iti relasyon ka. Oray siyak, Erwin, mahal. Nakaragragsakak matunay. Kat ikarik, agbalinak to apagwadan nga asawa, ken inadagiti agbalin to nga anak ta. Ikarikmet nga agbalinak a responsable nga asawa kan ama. Dagiti agbalinto nga anak ta. Aramidak ti amin. Tapno mapasaya at ko ti biyag tayo.
Agyamanak, Erwin. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayaten ka matunay, Claire. Kat sapay la ko iti Diyos. Takanayon at tarabahin na ta. Iti panang dalyasat ta. Iti nadawal adaluyon ti biyag. Wan, Erwin. Adda ka na yun ti Diyos at tarabay ta. Iti anyaman nga oras. Ita, addan dua nga anak mi kini Erwin, Mr. Lonely. Kat nasaya at matan ti pannakilangan ti inak kada kami. Kunak no saan nga agbaliw ti pannakilangan ti inak kini Erwin. Nalawlawagan matlang ti panunot na, kat impalubos na anagkasar kami. Kastan, kat agyaman na, iti panangidrama yo, iti pakasarita. To'y pagayam yo, Claire. Claire, pagayam ko, kablaawan kayo kini Erwin. Gapo ta nagbalin ang naragsak ti binangon yo a pamilya. Saan atubang ti kasasad iti biyag? Tapno saan nga ilaban, tinapudno nga ayat. Tinapatag, kat nasayat at tao, tiing ka ayaten. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Claire, iti la Trinidad Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikkanbiag dagiti papagayam iti radyo akas kada. Emily Calica, Mary Jane Castro, Joffer Basit, Jonar Ributazo. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.